Umunyepolitike ntigamba. Abo bana muriko murakwigwa, abo bana muriko mutamurubi. Uyu mwana kwatiza azubane, azubane kababyeyi, azubane none, azubane wande, wande, azoba umushikiranganji wande, azoba guverineri wande, azoba ambasaderi wande. Kandi atavuga igifaransa, kandi atagira n'amashure, kuyiza kurera Uburundi bazaba. Jewe nitwa Ndoreyicimpa Bernard, nkaba mvuka mu Gishingano mu ntara ya Bujumbura Rirare. Jewe natanguye kuvuza uno muduri mfise imyaka 9, kuko ni ibintu nakunda gose, kuko na papa wanje nawe nyene asanzwe ari umuririmbyi, na mama wanje nyene nawe nyene asanze azi kuwuvuza. Mbe papa we yitwa iki? Papa wanje yitwa Mijuriro Mathias, yarasanzwe akora mu bushikiranganji bwa Jeunesse Sport. Mu bamuzi indirimbo nyinshi ziwiwe, abanywa inzoga twaragowe, ziza zindi ziyaba umusore uri muhira ukaba ufise itongo uzorima, zirya zose murazizi. Naco gituma jewe nahisemo kuvuza umuduri, kuko ndawukunda kandi uranshimisha gose ndiko ndawuvuza. Ubwa mbere yaravuza nkumva ndaryohewe, nkumva biranezereye. Niho umunsi namubwiye ati: "Papa, nanjye washe kunkorera instrument umuduri, nkanje nkavuza, nkiga, nkawumenya, kubera numva umpimbara gose." Bo muduri ku batawuzi, iki giti bacita akanyari. Akanyari si cyo kimwe n'umunyari mu burya babige ijya minyari, kubera biri kubiri. Akanyari ni igiti gifise utubabi tureture, kirava amata, kandi kirafise n'igishishwa cera ugishishuye. Mbo hanyuma uru n'urusinga ruva mu pine y'imodoka, hama ibi nibikunga indani. Nta buhinga bw'ahatari buriyo, mugabo uragoye gukora. Yego. Mu bisanzwe iki kiragumya ijwi kigatuma uvuga, iki nacyo kigaca gitwara ijwi rikarenga gose. Hanyuma aka nako urabona ko ari gatoyi mu bindi byose, ni ukugira gafashe ngaha hasi guhindura irindi nota. Ndabona n'uduti tubiri mukoresha mu kuvuza, two dusigura iki? Utu tubiri, kubera iyo uriko uravuza ukoresheje kamwe ntibigira son imwe nuko buba ari bubiri. Ni kamwe kavuza aha, akandi kakavuza hehe? Urumva kamwe uriko urakavugisha. Ni ukuvuga ni Ngabo urumva ushize ku bubiri kirahindura son. Ni nk'uko ukeneye kuririmba wisasirira, urashoboye kuvuza gutya kugira ngo kugikunga naho hajemo akantu nyene kaga. Ndacubika ko mugabo mvuza ndagikurako. Nyuma ngize gutyo yuko rirahindura. Mu bisanzwe ijwi rituma ino, mugabo ukuye ko rica risohoka. Nabonye n'intoki zirafasha nk'igitari rero. Oya, ni urutoki rumwe uru, kubera ntasize ko n'urutoki ntibisubira kuvuga, kubera ngize gutya reka niko nadoda, mugabo ca gihindura intuze. Bo twebwe mu bisanzwe twebwe twatanguye kuririmba ku batuzi bahora batubona mw'ibarabara za Saga Plage, Karera Beach, Petit Basamu, aha muri soko ya Bujumbura, muri centre ville, mu bubari butandukanye, tuvuza kugira ngo turabe ko tushobora kuronka, kuko twebwe mu bisanzwe intambara igihe yatera twarankunze turava mu misozi yo twari turi. Hari imyaka Ca tuja mu Gatumba, hari mu 95, 93 niho twahunga plutôt. Hanyuma tuja dushika mu Gatumba 95, kubera ubuzima bwari bubi, kandi mu guhunga nta kintu na kimwe twahunganye, kwari kugira twiyungunganye turabe ko dushobora kuronka amahera yo kuriha ishuri, kugira turabe ko turaba ko dushobora kuronka utwo dufungura, noneho no gufashanya na bashiki bacu. Ico gihe papa yarakora, mugabo ababizi akora yarakora, mugabo akazi urumva ntiyashobora kugira, kubera twari mu bihe bibi, twategeza kuriha inzu tubamwo, kuronka ivyo twambara, kuko nta kintu na kimwe twaje tuzanye. Hanyuma tugakorera mu ibarabara kugira turabe ko turonka amafaranga make. Hanyuma niho haba umubanga umuvyeyi nyene haruguru atangika studio bita Tangika Studio, aravuga ati: "Jewe nkeneye kubagirira promotion, musohore album muri Tangika Studio." Niho twari dukora album y'indirimbo 11 bayita Nkunda, abantu benshi basanzwe bayizi. Iyo ndirimbo yaragize amateka meza mu gihugu, mbere no ku isi. Benshi barayizi, ababiboraya baratubwira amateka y'iyo ndirimbo igikora. Hanyuma tumaze gusohora urwo rukurikirane rw'indirimbo Nkunda Abantu, twarashoboye guhurira indege muri 2008, 2008, tugiye muri gihugu ca Cameroon. Muri festival bita Lokolati twashoboye kuhahurira n'abaririmbyi batandukanye bavuye mu bindi bihugu, turishimana vraiment, bararyoherwa ku buryo twagize n'ichance harabaho umuntu w'umutegetsi wo muri gihugu ca Cameroon avuga ati: "Abo bana vraiment baririmbye gutyo, bazi guhimba gutyo, ndashaka ko baza dusangire ico kunywa n'ico kurya." Hanyuma mu 2009 twarashoboye kugenda muri festival muri Congo Brazzaville, ahantu mu muji bita muri Pointe Noire. Hanyuma yari festival Sangunjinji. Hanyuma muri 2010 twaragiye i Shanghai mu Bushinwa, aho twari tugiye kuhahurira n'ibihugu 184, turaririmba naho nyene, izana amateka meza. Muri 2011 twarasubiye mu Bushinwa, mu mugwa bita Xi'an. Twari tugiye muri exposition 2011 ni Shanghai yari exposition 2010. Twarashoboye, tuvuye i Xi'an, twarashoboye kugenda muri Kenya mu ihiganwa bari bitiriye East African Music Award. Muri catégorie traditionnelle twarashoboye kuronka igikombe aha muri East Africa. Muri East Africa niko twabaye aba mbere. Hanyuma tuvuyeyo twarashoboye kugenda muri Benin, aho twashoboye kuronka igikombe cy'umuntu yaduherekeje ari kuri ariko avuga. Tuvuye muri Benin twarashoboye kugenda mu gihugu ca Chad, aho twari tugiye muri festival bita Nejo Sahel. Twari twatumiwe n'umuririmbyi akomeye gose muri Chad, twari twahuriye muri Benin, yitwa Mandowe. Celestin. Celestin, benshi baramuzi. Hanyuma twarashoboye kuja mu Rwanda muri Jama Fest. Twari tugiye turi kumwe n'aba artiste bavuza ingoma batamba nero. Urumva ko tumaze gufata ingendo zitari nke. Aha mu gihugu cy'u Burundi nabwo turamaze kuronka ubushimwe butandukanye. Hariho festival Inanga yigeze kubera ngaha, yari yoroganijwe ni ba John Chris, ndihenze umenga si festival Inanga bari bayitiriye. Festival Amahoro. Amahoro. Twarashoboye kuronka igikombe mu baririmbyi bose bari ngaha, twarashoboye kuronka igikombe, turonka n'agashimwe. Turamaze kuza ngaha muri Musée Vivant mu mahiganwa atandukanye, tugatonka igikombe. Hariho n'indirimbo twashoboye gukorera igisagara yarabaye ya mbere, gashimwe twarakaronse, benshi barabizi. Ayo niyo mateka vraiment umuziki umaze kuduha. Hanyuma ubu turafise urundi rukurikirane rw'indi ndirimbo, indi album, indirimbo umunani, bayita album numva twayise album Biratangaje. Mu bisanzwe si ukuvuga ngo biratangaje, ngo twayise Biratangaje ngo tugomba kuvuga kuki. Twabonye yuko abantu dukwiye kumva ibintu kumwe, kuko twese tuvuga ururimi rumwe, dusangiye igihugu twese, kandi tugahurira niyo Imana nayo nyine yaturemye akaba ari imwe. Nico gituma rero dukwiye kuja hamwe tukabona ibintu byose kumwe. Niba umugenzi byatabona ukamushe kumubwira. Nico gituma twahise yuko bitangaje. Twe twashimye kuririmba ubuzima bwa misi yose, ubuzima bwo mu kibano tubayemwo, ivyo tubona, mugabo atagucyozanya birimwo, kuko mbo n'urukundo turaruririmba henshi. Mugabo nk'ubu nka album yinshashe twakoze, twarashoboye kuririmba indirimbo zishika kuri zibiri z'urukundo, mugabo nazo nyene zirimo impanuro. Ni ukuririmba ikintu mugabo tugasanga ukagishyiramo impanuro kugira ngo n'abakundana nabo nyene bumve ko bakwiye gukundana babigenza nk'uko bo baba babiririmbye, kuko umuririmbyi atanga impanuro, ntacozanye. Nitwa Alfred Nyandwi, nkaba ndi mu mugwi na Bernard, tukaba dukorana hamwe nk'uko yabivuze. Ibyo yavuze byose biratwerekeye muri rusange. Mbere ntacyo mupfana? Mugabo icyo dufana ni mu byaranje, apana ibisanira, mu byaranje, kuko twese kubera turi umuryango umwe twahisemwo gukorera hamwe, dukora ikintu kimwe kugira ngo turabe icyo twoshikako muri rusange. Bo jewe uko nakunze umuduri, icya mbere coco nuko nakuriye mu muryango usanzwe uririmba. Papa wanje ni umucuraranzi, akongera kandi akaririmba. Avuza igicurarangisho bita ikembe. Ni kimwe mu bicurarangisho by'Ikirundi, uretse gusa ko se wa Bernard avuza umuduri, akongera kandi akavuza n'ikembe. Hariho n'ibindi bicurarangisho by'ikizungu avuza, nk'igitari arakivuza. Umva, icyo tubona nanjye naciye mpitamo gufata iyo ntumbero yo gukunda umuduri no guteza imbere akaranga k'igihugu cyacu no guteza imbere byose mu muziki. Bo mu bisanzwe utunye tuba tudufise twese, uretse gusa ko akiwiwe kagize ingorane mu gihe kagize ingorane, mugabo twese tuba tudufise. Akanya n'akantu gatuma karasasira muri rusange. Ni ukuvuga wewe yariko aravuza umuduri afite akanya katariko wavuze, mugabo shize kwaka, ni ukuvuga ndiko ndavuza. Urumva aka karafasha gusasira, kakafasha kongereza, karafasha kongereza iyindi Kashemo ikirungo. Karashiramo ikirungo muri rusange kugira ngo umuziki ushobore kugwira. Bishobotse ko ugashobora kugafata, birashoboka. Mugo utashobora kugafasha, ucuha nk'undi muntu akaba ariwe atuvuza. Mugabo ushobora ico twese tugashira gukora hagati kugira ngo ushobore kugafata, ufate naka byorohe. Sino ari kinini, ushobora kugiha uwundi muntu akaba ariwe akivuza. Ico gituma rero akanya gakenerwa mu gihe turiko turavuza umuduri. Nagira ndakubwira ikintu kimwe: ibi bicurangisho byacu, cyane cyane nk'uyu muduri, iyo tugeze hanze baratangara, kuko baribaza ukuntu igiti cyosohora son bakabibura. Bavuze baje basanga ari igicurangisho gikomeye, gituma iyo tugishikanyeyo kiratangaza benshi. Mugabo usibye gusa ko duhora dufise ingwano zo kubideplasa iyo turi mu ndege, kubera ibi urumva turabideplancha, ibikunga tukabitwara ukwavyo, igiti kikagenda ukwayo n'urusinga ukwago. Tugeze i Buraya tugaca tubona, tugaca dusubira tukabiteranya, kuko twemwe ntibitugora, nitwe tubyikorera. Niho abantu baratangara. Baratangara gose vraiment. N'igihe twari mu Bushinwa, hari igihe tugenda tugeze i Buraya ugasanga hari abasitari bakifuza yuko twobaririmbira mu ndirimbo zabo bari kuri scène, kubera bumvise son imeze neza. Bo je sinovuga yuko batabikunda, kuko barabikunda, Abarundi ntabyo bazi, urumva. Mugabo twebwe twari twashimye, je n'uwo muvyaranje, hari icyumviro twashoboye gutanga mu bushikiranganje, naho cyari gutwara amafaranga menshi. Twari twiyumviriye yuko twoshinga ishuri ndangakaranga, tukabibigisha, hakaba abarimu bagahembwa, kugira ugwaruka, kuko nk'uyu muduri ndashoboye kuba ndawufise mw'ibarabara, kuko benshi bazi yuko ari umuheto, kubera kera bazi ko babona yuko umuheto wariko uruntuzenya umuzana, hanyuma hagira bahama bakarasa, rero baca yibaza ngo ni umuheto. Hariho na benshi no mwijoro niyo duhuye tuyifise bariruka ngo nibigwanisho. Nico gituma twe twatera kamo nk'abo ngo Abarundi n'ababijejwe, bishoboka boshobora guterera, tukaraba yuko tworaba ingene tuvyigisha abandi, kugira ngo kuko n'akarangamutima kazokwamaho, kuko basokuru bamye babikunda kandi vyarabafasha. Kuko nka benshi bavuga ati: "None umuduri kera wavuga iki?" Kuko kiriya gicurangisho cose cari gifise ikintu cafasha abantu ba kera. Umuduri warafasha abantu bari ku rugendo kutaruha. Haba hari uri imbere, abandi bikoreye, bafashe urugendo kwa kure, ahagendera avuza, bagashikaho batarushe, bari bavyinye, baryohewe cyane. Urumva nibi Baragira. Abariko bararagira basanga bafise umuduri, bariko barivugiriza. Nico gituma ari ibintu ugaruka rukiye kumenya. Mbere binashoboka no mu mashuri bakayishiramwo, bakayiha nk'iminota nka 20, umuntu ariko arabisigurira urwaruka, hama akabivuza, bakabimenya, bakabimenyeraho. Kuko nk'ubu urashobora kugenda ku ishuri ugasanga umwana uriko uramwigisha inanga. Benshi ku ishuri Kirundi kirabananira kubera ntabyo bazi. Ubabwira inanga, ukababwira intu z'imiringa, ntabyo bamenya. Urumva nico gituma nka leta irakwiye kuraba igafata nk'umwanya mu ishuri, twebwe abahinga b'imicurangisho ndangakaranga tukaronka umuryo wo kuza turagenda mu ishuri kubibwira abana ico byakora n'ico byamaze, hama tukabaririmbira niba ari gatoyi bakumviriza, hama tukagenda, niho bace bakura babimenya kandi babikunda. Mu bisanzwe urabona ibintu byaragiye biraduga, kandi ibintu nico gituma twari dukwiye kubiha valeur, kubera birazimvye. Mu bisanzwe nk'iki giti nta saha ari hose gifa kuva. Nk'ubu nka twebwe tubikeneye, turafata turaje tukaja mu Rushubi kuri centre, tuvuye aho tuba mu Kamenge. Aya makalebase, ego, hamwe Ijabe hamwe badandaza imiti y'ikirundi mu Kinama ariyo, mugabo arazimvye. Ubwo nkangahe? Mbo donc iyi ugiye urashe kuyigura 2000, iyi 10000, iki gito 5, umva kiba kiri muri 25. Kibarura muri valeur y'iki giti. Urusinga gogo, ego, ntiruzimbye, kuko agapire kamwe tukugagura 1500, aba harimo isinga zine zikoze imiduri itandatu. Hama izi nga turazibona, izi nazo ni mpuzu, turazibanga, hama tukajya dukora izi nsinga zikoze ngaha ziba zokeje. Ni ukuvuga byose ufashe nko mu majambo make, umuduri umwe uhagaze mu mafaranga angahe? Umuduri umwe ndawugurisha ku gateka kanje, ndawuha ari umuntu yawuntumye, ni 100,000. Mu babyeyi babyaye birateye agahinda. Ibyo birashika, byarashitse. Umuhutu yarapfuye, umututsi arapfa, n'umutwa yarapfuye. Ibyo twarabibonye, agaseseshwa.